Wel, dyma dasg gwahanol eto. Tasg marchnata heddiw. Diddorol yna rwyd yn i. Gneud sausage ac nes i roed un o'r blaen, ond mae'n diawl. A nes i fwynhau ddo. Nath ni weithio dda fel tîm yma dod fyny efo'r flavours y falle. Tri o'n i'n siarad eitha dda. O'n i gyd yn rhoi info ni gyd mewn. A pawb yn tynnu bwysau'n eitha fi, neb yn slacio. Bach o waith penderfynu po be gynnyrch oedden nhw'n mynd hefo, ynddo. A dath y tri blas, dath o'n i lanna, fi'n gyd oedd y tri o'n pethau da. Mae'n braf siarad o'r cyhoedd a danos dyn nhw y cyngerch ydyn ni fel ffarmwrs Cymreig yn gynhyrchu. Oedden ni braidd yn ailadrodd be naill a llall di ddeud, oedd bydd yn bach yn fler o'n i'n teimlo. Dwi wedi bita gymaint o sausages nes mae'n llawn dop. Plyserus iawn. Reith therapeutic. Tîm ni ennill wedyn ni. All the way. Well boys, ni yn ar ennill y dasg werthu sausage. Champions of sausage. Gutted. O fi. O'n i'n neud mor dda achos o'n i o blaen nhw. Doeddwn i ar y blaen nhw'n ddiffyn a wedyn athi jyst munud ola nad pob jyst ych at prynu sausage meal. Do. Gachu. Fernals. Yn yr diharwal fyddai. Y twlg trafod. Na chi. Le, oeddwn i'n... Dwi'n wedi bod o blaen, ond... Och, yn horrible o ddim oed. Ddau ddiriad yn sterio fatha. Dwi'n siw sut i fi. Wel, mae'r diarddel ar fi'n cychwyn. Rwy braidd yn nerfus i fi'n onest. A gobeithio nad ydw i'n di cael o swpar ola. Wel, diolch i chi. Siarad efo chi eto fi an. Gobeithio. Hwyl fawr.